Kéné aku mau parilaksana, Bli. Pang sing cara punyan tuh ke ditu di alam, Bli. Ulian lekoto, ada parunya, itu. Parilaksana ayu, Déwa Utama, do nyenangon dasar, pemargian. Yang lén mula wibawa. Ini mara wibawa. Ané angon bija. Patutné lantas bija, bija nang angon bija. Ada rimpunan yang ada di tengah awan. Pakai alat, ada apa tuh, ada yang musuh. Singgih Ratu Sang Rumakeng Panji. Mulat Semara. Natan udah ngesang manah Brahmantiane. Ratu Déwagung. Tiwaning bagus Ratu sekadi Sang Hyang Semara Ratih rumaga ring sisian Ratu. Amun napi ja gedeg anaké yén sampun manggihang saprabawan Cokor I Déwa ical punika. Iya, Ratu Déwagung. Mungguing napi wénten sarang pacang baos Sang Ratu, titiang sampun sayaga pinaka parekan sareng kalih, napa nyuwun wecanan panjenengan. Terus, terus mawecana. Ledang pikayunan Ida Déwagung né jani, Bli. Mungguing napi, napi mawinan sakadi asapunika, Ratu? Gemuh, landuh, gemah, ripah, loh jinawi, kawéntenan guminé to ané mawinan Ida Hyang. Madaging, madaging, Ratu. Mungguing Ida Sang Prabu ring jagat Pancawati puniki tetap ledang wijayang watu ring Bretakyana. Oh, disubané da suéca, da simbungan panjak bakti, kéto mula mutualisme, né, Bli. Iya, né mantongos kriminal, kriminal penjahat itu. Sing ada, sing ada, keluehan. Menangis terus. Para Ida maosang para patih, mawa danda mantri makasami punapi. Meniti wijaksana dawa niki kengken banyak-banyak. Tapi punapi Ratu Déwa Agung. Ya, dané karyana patih, Bli. Raos tangkil dané karyana patih, ring ajeng Palungguh Ratu, kadi mangkin. Aduh, Bli. Apa yang mirip waduh sarang bawa sanggané. Cabang widang jagat Pancawati. Leng di bawah itu. Hasil nyembah gitu. Sang Pandu. Paman, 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 paman. Kemudian paman ditu dini, sarengé manira dini paman. Paman, paman Patih Agung, paman. Dadi kéngkén paman tumbén tangkil ring ajeng gelah. Nah, apa sarat baosang paman tekén gelah jani? Baosang paman. Sumaken sabdan sang nata. Ratu Déwagung. Titiang riki wantah jagi nyumekena baos Ida Sang Prabu. Nyuti Ratu manjladi. Sané mangkin sampun janten Ratu sané jagi ngentosin linggih Ida Sang Prabu. Nyakrawerti. Ngamong jagat. Sané mangkin Ratu, sané jagi ngamong jagat Pancawatiné puniki. Nanging sesanané anu. Déwata, wénten sesana sané patut kamargiang Ratu sadurung Ratu kadegena, sesana napi, Ratu? Ledang Ratu ngalap rabian. Ratu punika ngrereh rabi. Ngrereh anak istri. Punika sané mangkin patut. Maka dampati maling ring singasana. Punika sané jagi nyarengin Ratu, ritatkala Ratu malinggih drika ring singasana kapraboné. Paman, Paman Patih. Jagaté mautama pakayunan Ida, Yaji, Bapak. Paman sangsaya titiang jagi ngiring dadi baos Ida Déwagung Aji, Paman. Patut gelah ngiringang pakayunan Ida. Nanging Paman kemat. Kéné, Bli. Kéngkén Ratu Déwagung misi lek-lekan kéto. Napi niki, Ratu? Napi, punapi niki, punapi? Paman Patih. Né Bli, kurang ajar né Bli. Kéné suba ring cenik jeg lontar gén kupit sama. Nah, istri. Adi mau tenang sing bisa. Tuh, wéh. Yang aja, Bli, aja, Bli. Yang aja. Kenapa yang niki mangkin, Ratu? Wénten putri mautama. Ratu, sampunang Ratu sangsaya, drika wénten putri sané jagaté mautama. Mungguing, mungguing sira punika pesengan putri. Pranyawati sang pepasing. Ida mapesengan Diah Pranyawati. Berita baik, berita baik. Putri saya Mandala. Ida Diah Pranyawati, boya ja wénten tios, wantah bungah natah irika ring Sayur Mandala. Tuhu lisu ayu luwih. Yéning buat kalisu ayuan, napi nénten wénten nyamén. Oh, punika Ratu. Nging kena wisaya runtuh. Sakéwanten Ratu Déwagung. Ratu Déwagung. Ida Diah Pranyawati keni penangkang baya. Surat maka mapakéweh. Wénten punika Sang Duratmaka sané ngajah rika ring Sayur Mandala, kok Ratu, nggih. Nglarang adi pangiwah, miwah sisianipun geti. Bener ya nglarang adi pangiwah, ané sing benah tuh nglarang bener tuh. Tur maning sisianipun dakar. Ya, Ratu Agung. Ya, wah. Patut kula semahardikaning jagat. Sané mangkin Ratu, sané patut jagi ngrerehang kamahardikan ring jagat Idané. Napi mangkin Ratu? Ada Paman. Paman Sukandya, cutet lah sayangga bakal mapramila kema ngati saya manala. Yang kali daging ini. Ring puri Paman Moga, moga, moga Paman ka puri, kemit linggih Ida Yadi, apang sing suwung di puri. Duh, Sang Ratu Mamarta. Ayo dulu, Ratu Margi Ratu. Ring tengahing awan. Sapunapi, sapunapi, Ratu Déwa Agung, tanggal pamargi kemudian. Kaliling Riana Patih. Eling ring baos sané Riana Patih, Bli. Napi mangkin pangayunan Cokor Déwa? Naya wiwéka cintinan. Hah? Jani nglarang naya wiwéka? Nika daya né jani pengatur sekali. Oh, pantes mula musuh dadi mula, mula, mula. Ya, seiring, ya, seiring. Ring Déwa, ring, ring, ring. Aduh, Déwa. Aduh. Cek merasa bungah kéné déwék sayan tua. Mata sayan lamun. Yén suba peteng kéné, nyén sing ada karuan teka, ah. Sakéwala yadian kéto, ngrasa liang senengé, ngrasa menang. Maan i déwék nyalanin sakit hatiné. Wit saking panugrahan Durga, Prabu Tisaya Mandala, ané madan Prabu Purwangsa to, mati ya, mati, mati ngeseksek. Benehné, ipidan i déwék suba nguasa wasita guminé dini. Sakéwala lacur kéné i déwék kausé. Tur ngungsi kema. Ngempi di gua bangsa. Kasengguh nglarang aji wegig. Nah, lamun saja kéto, jani, Bo. Jani suba mabukti. Né, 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 né. Tiang biut karali, nak mula nglarang panugrahan Durga. Duh Betari Sang Hyang Hyang. Ingat tuangan siring gumi. Muti sari aksara. Sarwa tumuh, sarwa dadi ing wasitwa. Muti Gangga Kori Dewi Durga. Nyén ada wani. Akuda suba wilayah dané matanang wirang. Yén sing kuat, jeg pasti sengah. Sebuh pelung kadi rasa bangkéné. Yai. Dadi kéné, jadi déwék ngemel-mel dini panitia. Né, Bo. Ngelah panyeroan liu pesan. Kalau besik sing ada ngenah matané. Yar, Yur. Ya, nuhun, kari wénten SMS masuk niki. Iya. Cek sing pragat-pragat ngitungan SMS, BBM, nu cerik, nu kelas telu SD apa nonton? Wéh, nya, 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 tok. Oh, iya, iya. Nah, aku orang tidur aja. Ya, aja. Mencen saja nih, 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 nah. Cara nyinying. Apa, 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 orang tuh, nah. Nying, nying, emangnya nying, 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 tuh mekengkeng aja di sekolah. Ya, apa ya orang cenik-cenik jadwalnya, nih, nah. Nak panak, nih, tuh, loh. Oh, gitu. Ya, itu kasar, kan, ya, matur. Nyén ya kadén gelah nénénan. Nyén tuna. Gelah, coba Dwagung biang ané ngéngcéng guminé dini pang nawang Nyai. Men orang cang ningalin I Durkala dini suba né, Nyai. Yé, angsam, inggih, biang. Gati, gati saja, Nyai, gati, gati. Ah, inggih, Ratu, ah, inggih. Durus munggah kong raja, Aji. Tadi ada gelah Betari Durga, ya. Enggak, Nyai. Aduh. Bongkol kubak, mandi kasubut bukot, lah, lah, ambruk. Pakai nasi jinggo tuh, nasinya bebek. Done kok, done apa? Mémé Déwa Ratu. Ampura nggih ida dané sareng sami. Emosi tiang, emosi di muka umum tiang nana apa bawa. Bagi dengerin. Siap, siap, nih, siap. Jaga-jaga. Nah, itu ada yang siap. Nah, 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 nah. Apa, Ra? Nggih, nggih. Nah, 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 tuh. Tuh. Nah, nah, kadi ngahan apa tuh? Cara-cara doang. Apa tuh? Tipak, tipak cara barong landung. Ya. Dur. Hei, woi, woi, woi. Dur, kamu kok ada kaki ini? Tawang kayu ngalaman engkong. Ané lengkong tuh. Apa tuh gitu? Lengkong, lengkong. Dan kayu ngalaman kalian aku lengkong. Iya. Lumayan. Geriring lanjar-lanjar. Geriring lanjar-lanjar apa? Tahu kan betul, nah, betul, betul. Nah, nah, nah. Ada bakal raosan gelah. Harus kerja sama. Orang-orang sana, sana. bakal maan gelang. Sing, sing kéto maksud jani. Di arep anak ulu, di muka umum, ya, jangan di luar rumah. Orang-orang rencana jani né. Oh, kéto. Élingang nggih, ida dané sareng sami, nyandak dados orang-orang. Nggih. Tur kami bilang nganten. Nganten dados orang-orang, nggih. Saingan nggih, senang di Pidato, orang sama nganten. Yang namanya selesai dari penyeroan aja, apa, terus dengan waktunya, makan bayar. Kok gitu, Bang? Apa waktu menikmati dunia anak-anak? Udah berangkat ngerjain, oke. Yang penting main, tak umpat aku aja. Udah, ngapa, ngapa, ngapa? Oh, dipecat, dipecat. Ya. Nyar, Nyur, kenyar, kenyur. Nyi sing tadi nade ngajak bunuhang lalu bebas dini, enjak cepok cuma. Tuh, tuh. Tadi. Ibi, kan saya nu nganggo kopi di warung. Oré, kagak mau belanja, sing kangen pipis. Demo, demo. Demo. Apa nih orang? Demo, kan? Malah ya, telepon, pakai sukat. Ya, ini sakti. Ya, bisa ngeluli. Apa ya orang lare-lare jago lare-lare. Ingat, bisa melihat. Gitu tuh. Apa-apa? Dua Agung biang demit gitu. Dua Agung biang sakti. Bisa melihat. Jenguk dah, jenguk dah, dia belah ngomong kéto, dia belah ngomong kéto. Tadi ya tadi, nak ngomong anak lu ini, no, Nyai. Yén sing, sing di penyeroan sayang ini. Cek ngomong kutong lambang, di sini cak panyangan. Tapi ini kok kutong lambang, sesek. Tapi ini kok sesek. Kutong lambang. Tapi ini kok kutong lambang, sesek. Wéh, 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 wéh. Ribetnya, ngurus kutong lambang, sesek, sembarang kagak. Jani ada saran bakal baosang gelang. Nah, melah-melah nyai mendingan. Yé, dah, tuh, dah. Dan wilang sukaning indah. Iya, dia. Loh, loh, loh. Loh. Sampun, terus, warnanipun bagus. Kéto yén pang Nyai nawang ajak makejang. Mula buka pintu iki. I Déwék wasta-wasita guminé dini. Tur putri bungan guminé saya mandalané. Oi, cening Ratu Diah Prajawati. Nah, mula kadiang maka sesagoning cening Waksila Kumba. Sakéwala Ratu, sakéwala Ratu. Mau, mau sangat, sami raja, nanging mangké mau raja. Sabilang cening besar Diah Prajawati, sing yang aku kéto, kéto. Napi nika, Wan? Ya. Tenang, naik ke bawah. Tapi di bawah yang tertinggi. Di guang dulu udah melayang. Tapi sing ngerti, itu bajang-bajang, sing ngerti. Tadi itu. Penonton, yén orang malu, berani dia. Ai. Jani, tugas Nyai ngajak selu. Alih balian. Ané sanggup bakal nyidang ngupadin anak cucu cening. Akuda biayané? Kebayang lah. Pang nyidang misi, lamun kena gelahé pang nyidang cening merangkup kejadian dalam Prajawati. Bang, ya. Karena majalan, ya, majalan. Tur mangati. Jani raga, raga kan nyilih jani, Bli. Ke kamar dini raga. Oh, kayunan Cokor I Déwa pacang nyamar. Bapa garwa aja. Nénten purun, nénten purun titiang. Tadi lén-lén. Harus lagi. Tuh, pesengan sama Saro, gitu, mungkin. Ya, tapi ini, lengkap yang itu, mungkin. Jadi mama papa ini. Ya, makin dados papa tuh, bener. Ya, mama tuh makin. Baik, baik, Pak.